Si bo puntra mi 10 luna pasa, Carmichael, bo ta sigur cu loke bo ta bay haci, tumando presidencia di un di e clubnan mas grandi na Aruba, lo mi a bisa bo, mi no sa. Pero awe mi ta convenci cu e stapnan, determinacion nos dilanti, cu e bestuur jong cu mi tin, cu nos ta trahando como un team, no Carmichael, como un team, mi tin cu bisa cu nos ta sumamente contento di bisa cu nos ta logrando cosnan grandi. Cura ta wordo renoba, awe nos inaugura cancha, nos soño ta cu prome cu fin di aña, trabou cuminsa riba cancha di futbol pa pone turf y einan padilanti nos renoba luz na veld, renoba parti dilanti di club, caminda nos grandinan tin mas accesibilidad facil pa subi bay paden. Esey ta nos soño, esey ta nos vision y nos ta convenci cu Dios su tempo ta perfecto, cu nos lo mira esaki na tur luga. Nos ta aki na Centro Bario Dakota, aki tras nos por mira un veld di basketball cu e apertura ta tuma luga tardi. Nos sentimento ta un sentimento di alegria, paso cualkier granito di arena cu por duna contribucion, cu por duna durante cualkier proceso pa logra cualkier proyecto pa nos atleta y nos hobennan, ta pone bo sinti alegre. Y awor mi mira con Dakota a traha duro, mi papia di Carmichael Baker como presidente di Centro di Bario Dakota, corectamente den su speech el a anuncia cu e directiva anterior a cuminsa cu plan y berdad mi a wordo acerca pa nan y aloca fondo tambe pa yuda ariba parti di cancha, pero manera nos a scucha durante e apertura, no solamente ta gobierno ta haci cos, den caso nan haya hopi stakeholders nan, entre otro Quick Electra pone tur luz aki gratuitamente. El a menciona otro nomber nan cu a haci cura pa nan, meneer Abad, cu voluntariamente a traha sera full cura. Un otro famia, un meneer cu su casa cu un negoshi, no cobra, pero a lanta bloki na bou y asina, bo ta bisa, a traha cu diferente stakeholders pa un solo causa. Den nomber di henter nos bestuur, nomber di tur nos partnernan, Minister di Deporte Endy Croes, cu ta un di nan cu a inyecta fondonan pa yuda nos cu e proyecto aki. Y si bo permiti mi, gradici Quick Electric, cu tabata un di e piesanan clave cu nos por a pone luz aki den, cu a regala nos esaki completamente como regalo y donacion pa e muchanan di bario Dakota. Pues awe, ariba 10 di juli aki, e ta keda un historia pa nos, keda marca, cu nos a rebiba back e fundeshi e herencia cu nos a haya pa haci di Dakota back un luga caminda tur deporte pa practica facilmente.